Ya hti na gaw, Mahte a laika daw kaba 8, kaji 23 kaw na 27. Shanhte shi hpe sa jasu let, Madu e, anhte hpe hkye la rit, anhte asak sum maw nga ai, ngu ma ai. Shaloi shi shanhte hpe tsun ai, Nanhte hpa rai hkrit kajawng nga myit ta? Ai n kam ai ni e, ngu wu ai. Shaloi shi rawt nna, nbung hte hka hpungla ni hpe daru wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jaju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, hka nawng na nbung laru hpe Yesu shazim kau ai lam hpe na chye lu ga ai. Jaju mungga a nhtoi gaw, tinang a Madu Yesu hta e kamhpa manoi manat tawn da ai, jet ai makam rai nga ai ngu ai hpe madi madun ya nga ai. Shing rai, ja la ai hka leng ni hte nbung laru kaba a lapran e hkye la na masha n nga ai kasa ni hkrit marawn taw nga ai aten hta, Madu Yesu gaw, nanhte a Madu, kamhpa ai lam a Madu re ai ngu ai lachyum hpe, nbung laru hte hka leng kaba ni hpe shazim kau na ahkang jaw dat ai gaw, Madu Yesu shi nga nga ai gaw, hpa lam ni hpe rai timung, jahkum shatsup ya lu ai ngu ai hpe madi madun ya sai nan mung rai nga ai. Rai tim pyi gaw, kasa ni Madu Yesu a ntsa kamsham ai lam ning ra taw nga ai hpe mu lu ga ai, n rai a ni? Hpa majaw nga yang, shanhte Madu Yesu a hpang hkan nang ai a yaw shada lam gaw, wenyi lusha jahpring na matu n rai, body needs ngu ai hkumhkrang a lusha hkru na matu rai taw nga ai majaw, shanhte a kamsham ai myit gaw dinggring ngang kang ai lam n nga nna, aten n tam ai galoi e mung galai shai taw nga ai rai nga ai. Madu Yesu sumsing mungdan kaw na yu sa wa ai gaw, masha hpe shangun na matu n rai, shi hkum nan ap nawng na matu she du sa ai re lam hpe mung chye na let, anhte a prat shi a Madu hta kamsham ai lam gaw, tutnawng myit manoi manat sharawng awng nga na, grai ra kadawn nga ga ai re.